Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Новосибирскайтан Дьокуускайга көтөн испит Якутия авиахампаанньа сөмөлүөтэ Красноярскай куоратыгар суһаллык түһэргэ күһэлиннэ. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин бэтэрээннэр дьиэлэригэр Ийэ дойду бигэ туруктаах, көмүскэллээх буолуутун туһугар ытык иэстэрин толоро сылдьан, анал байыаннай дьайыыга олохторун толук уурбут хорсун уолаттар аҕаларын кытта көрсүһүү буолла. Саха сиригэр култуура сыла биллэриллэн киэҥ хабааннаах үлэ саҕаланна. Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгин Кыһыл Үрүйэтигэр тарбахтарыгар талба талааннаах дьон туһунан сюжеты көрүөхпүт. Новосибирскайтан көтөн испит Якутия авиахампаанньа сөмөлүөтэ Красноярскай куоратыгар суһаллык түһэргэ күһэлиннэ. Пассажирдары Дьокуускайга тиэрдэргэ Москубаттан саппаас салгын суудуната ыытылынна. Сабаҕалаан халлаан тымныытыттан сөмөлүөт клапанын мууһуруута төрүөт буолла. Түмүктүүр быһаарыы анал хамыыһыйа бэрэбиэркэ үлэтин ыыппытын кэннэ биллиэ. Оттон пассажирдары сылаас аһылыгынан, утаҕынан толору хааччыйдылар. Куораттан тэйиччи буолан гостиницаҕа олохтооботулар. Россияҕа медицина көмөлөһөөччү гаджеттарыгар судаарыстыбаннай халыып олохтонно, ол курдук доруобуйаны тэйиччиттэн чинчийэр оборудованиелары регионнааҕы медицина кииннэригэр сыһыаран, пациент тус дааннайын хомуйан ыытары бигэргэттилэр. Онон олохсуйбут ыарыылаах дьон доруобуйаларын туругун кэтээн көрүү биир чопчу халыыптаныа. ВИЧ ыарыытын быһаарар чинчийии бу сыл балаҕан ыйыттан уларыйыа. Онон маннык тиэһи поликлиникаларга эрэ буолбакка, анал лицензиялаах ханнык баҕар судаарыстыбаннай уонна муниципальнай тэрилтэ ыытыан сөп. Маннык процедураны дотестовое консультирование диэн ааттыахтара. Кэлиҥҥи 10 сыл иһигэр ВИЧ ыарыытын чинчийиини Арассыыйа нэһилиэнньэтин 83,6 дэһээтэй бырыһыан олохтооҕо ааспыт. 2025 сылга 5,2 мөлүйүөнтэн тахса киһи бэрэбиэркэлээбит. Онуоха 2016 сылтан ыалдьыбыт дьон ахсаана түөрт бырыһыан кэриҥэ аҕыйаабыта бэлиэтэнэр. Сонуну салгыыбын ааспыт неделя устата Саха сиригэр уонна Ростов-на-Дону куоракка анал байыаннай дьайыы 305 кыттыылааҕар уонна дьиэ кэргэттэригэр психолог көмөтө оҥоһулунна. Исписэлиистэр уйулҕаны сааһылыыр 400 кэриҥэ тус уонна бөлөҕүнэн кэпсэтиини тэрийдилэр. Кыра сүбэ да ылыан баҕалаахтары кытта үлэ эмиэ барар, онуоха консультацияҕа кэлбит киһи бэйэтин сөбүлэҥэ эрэ наада. Спецоперация хайысхатынан атын кризиснай туруктаах көмөбүт босхо псевдонимынан ааттаныаххытын сөп. Үлэ чааһыгар 19109 нөмеринэн суруттарыаххытын уонна улуустааҕы филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Маны таһынан күнүстэри түүннэри телефон доверия үлэлиир 8 800 135 биэһин. Профессиональнай психологическай көмө Ил Дархан Айсен Николаев сорудоҕунан правительство председателин солбуйааччытын Ольга Балабкина салайыытынан тэриллэллэр. Оттон Бэрдьигэстээх нэһилиэгин бэтэрээннэр дьиэлэригэр Ийэ дойду бигэ туруктаах, көмүскэллээх буолуутун туһугар ытык иэстэрин толоро сылдьан анал байыаннай дьайыыга олохторун толук уурбут хорсун уолаттар дьиэ кэргэттэрин, аҕаларын кытта Владислав уонна Светлана Диодоровтар, Лаврентьевтар көрүстүлэр. Владислав Диодоров СВО-ҕа геройдуу охтубут уолаттар аҕаларын түмэн республикаҕа уопсай үлэни ыыталларын билиһиннэрдэ. Онно сиэттэрэн, биһиги улууспутуттан суорума суолламмыт саллааттар аҕаларын түмсүүтүн тэрийэргэ этии киллэрдэ. Төгүрүк остуол кыттыылаахтара биир сүбэннэн Радомир Яковлев бу хамсааһыны салайан, көдьүүстээх үлэни ыытыа диэн бик эрэнэллэрин биллэрдилэр. Именно сүтүктээх аҕалары муспут киһи диэммин бу мунньаммытын мунньуубутун саҕалаатыбыт. Дьокуускай куораттан саҕалаабыппыт. Дьокуускай куоракка көрсөммүт, кэпсэтэн-ипсэтэн уонна бу хас биирдии улууска маннык точечно тэрийэммит, үлэбитин-хамнаспытын саҕалаан местнай администрациялары, муниципальнай администрациялары кытта кэпсэтэн үлэлээн биир туохха тыыҥҥа киирэммит бэйэбитин көтөҕүөхпүтүн наада диэн санаа киирдэ. Диодоровтар аҕа тыла-өһө улахан суолталааҕын, тиийимтиэтин этэллэр. Ол иһин өлүүнү-сүтүүнү көрбүт, эттэринэн-хааннарынан билбит уолаттарга, кинилэр чугас дьонноругар улахан көмөлөөх, өйөбүллээх буоларын бэлиэтээтилэр. Муммут, тэммит, өйөбүл көрдөөбүт уолаттарга аҕа сүбэтэ ордук наада буолуо диэн санааттан бу суох буолбут уолаттар аҕаларын түмсүүтэ тэрилиннэ. Онуттан биһиги ийэлэр үөрэбит эрэ, биһиги кинилэри суох хайдахтаҕына ханна даҕаны өйөбүлэ суох сылдьыбаппыт. Онон бу уолаттарга наада буолуо диэн. Кинилэр бэйэлэригэр буолбатах. Бу төннөн кэлэр уолаттарга күүс-көмө өйөбүл, сүбэ-ама буолуохтара диэн. Уонна оттон бу саллаат аҕатын Ханнык баҕарар халлаат хаһан баҕарар убаастыыр. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр республикатааҕы филиалын социальнай хайысха координатора Надежда Степанова горнайдары кытта ыга ситимнээхтик үлэлиирин этэн туран, билигин ыар сүтүктээх төрөппүттэр докумуоннарын ситиһиилэригэр, уустуктары быһаарсалларыгар үлэ тохтообокко барарын билсиһиннэрдэ. Вячеслав Алексеев, Михаил Мандускай-Михута, Горнай. Өрөспүүбүлүкэтээҕи харах балыыһатыгар ыйар-кэрдэр таблицалар саха тылынан суруллар буоллулар. Бу бырайыак култуура министиэристибэтин уонна Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын институтун кытта биир үлэ чэрчитинэн ыытылынна. Икки тылынан суруллубут табылыыссалары балыыһа көрүдүөрүгэр, кабинеттарга ыйаатылар. Үлэһиттэр этэллэринэн, бу нэһилиэнньэҕэ медицина өҥөтүн тупсарыыга улахан хардыы буолар. Биһиги саха культуратын, саха тыынын илдьэ сылдьарбытыгар өссө биир хардыы буолбута. Онон биһи бу эти киирбитигэр сразу ылынаммыт бары бу программаны олоххо киллэрэргэ үлэлэспиппит. Сахалыы сурук, бичик биһи күннээҕи олохпутугар, тулабытыгар харахпыт эйгэтигэр көстөрө биһи ыарахтарбытыгар эрэ буотах, кинилэри сопровождайдыыр, ыалдьыттарга барыларыгар сахалыы тылы билэллэригэр тоһуу буола дии саныыбын. Василий Поленов аатынан Россиятааҕы норуот айымньытын иһинэн саха оһуокайын, тойугун, онтон да атын култуурунай баайын туһунан видеоматериаллар тахсыбыттара. Онтон кэлиҥҥи үлэни чорооҥҥо анаатылар. Бу тэттик киинэлэри Саха сиринээҕи норуот айымньытын киинэ тэрийэр үөрүүлээх быһыыга хатаска сүрэхтээтилэр. Уран тарбахтаах Андрей Малышев оһуорунан ойууламмыт чочуонай чорооннорун киһи эрэ кэрэхсиэҕин кэрэхсиир, хайгыы, сөҕө көрөр. Чахчыта да саха норуотун ытык-мааны иһитэ дьоллоох байылыат олох бэлиэтин курдук өйдөнөр. Хатастааҕы Тускул культура киинигэр ону чорботон туран чороон туһунан тэттик киинэ сүрэхтэниитин саҕалаатылар. Саха чороонун туһунан төрдүттэн түөрэн кэпсиир видеонан өйдөбүнньүгү өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын киинин үлэһиттэрэ федеральнай барыл иһинэн оҥордулар. Ол иннинэ 2024 сыллаахха Оһуокай туһунан күҥҥэ сүгүрүйүү диэн тэттик киинэ тахсыбыта. Оттон бу сырыыга сэттэ мүнүүтэ иһигэр чороону бары өттүттэн ырытан көрдөрдүлэр. Ону Василий Климов режиссердаах Москваттан айар бөлөх кэлэн Хатаска уонна Дьокуускайга устубут. Чороон оҥорооччулар, чороону кытта үллээччи археологтар, историктар, музей Ярославского үлэһиттэрэ, хранителлэр игиннэ уонна Хатастааҕы Тускул культура киинин үлэһиттэрэ Төрүт ас диэн бөлөх Наталья Ивановна Руфова салайар ол бөлөҕү кинилэр эмиэ улахан күүс-көмө буолбуттара. Онон бүгүн презентация диэн курдук оҥордубут. Суолталаах үлэни дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэр түмсүүгэ норуот маастардарын ыҥырдылар итиэннэ Хатас олохтоохторо үөрэ мустан киинэ хайдах уһуллубутун уонна онно кыттыбыт дьон тылын-өһүн иһиттэ, кэпсээнин сэргээтэ. Фольклор фестивалинын үлэлиирин быһыытынан оттон миигин бу киинэҕэ алгысчыт быһыытынан уһулбуттара. Алгысчыт бу улахан холобура экраҥҥа бу российскай таһымнаах экраҥҥа мин бастакы үрэхтэним буолар онтон тугу оҥоруохтаахпын оҥорбутум тугу этиэхтээхпин эппитим оннуттан он интервью курдук эмиэ ылбыттара онон оттон бу наһаа улахан холобура кэнники уһуллан бараммын биирдэ өйдүүбүн бу улахан баайы туохха эрэ уһулуннум ээ диэн санаатым уоннаттан бу уһуллубуппуттан киэн туттабын. Бу күн Хатас дьоно айыылары кытта ситимниир чочуонай чороону өссө күөрэччи көтөҕүөххэ дэстилэр. Оттон өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын киинин үлэһиттэрэ ытык-мааны чороону Арассыыйа норуоттарын этнокультурнай баайын кэрискэтигэр киллэрэргэ дьулуһан үлэни-хамнаһы тэрийэллэр. Виктория Готовцева, Екатерина Аммосова, Хатас. Биэһинтэн тахса сыл үөрэх эйгэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбит Саха сирин үөрэҕириитин туйгуна Маргарита Винокурова Ньургуйаана уонна Нарыйаана диэн хаттаан бэчээттэммит кинигэтин киин куоракка сүрэхтээтилэр. Оҕолорго аналлаах остуоруйа хомуурунньуга аан бастакытын 2005 сыллаахха аҕыс тыһыынчаттан тахса ахсааннаах бэчээттэнэн, үөрэх кыһаларын уонна оҕо бибилэтиэкэтигэр тарҕаммыта. Оттон 2025 сылга тыһыынча кэриҥэ ахсаанынан саҥардыллан, аҕыс сүүһэ эмиэ өрөспүүбүлүкэ бибилэтиэкэлэригэр уонна оскуолаларга туттарылынна. Күндү. туохтан үөрэнээччилэр, күндү республика учууталлара, оҕолоро бу кинигэни ааҕаннар, дьоҕур туохтан бу кыргыттар курдук бэйэлэрин төрөөбүт дойдуларын таптаан, бэйэ-бэйэлэрин кытта эйэлээхтик доҕордоһон, поддержкалаан үлэҕэ-хамнаска үөрэниэхтэрэ, иитиллиэхтэрэ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Саха сиригэр култуура сыла биллэриллэн, киэҥ хабааннаах үлэ саҕаланна. Хаҥалас улууһун Хачыкаат нэһилиэгин Кыһыл Үрүйэтигэр тарбахтарыгар талба талааннаах дьон олорор. Уйбаан Уйгуров оҥорбут сюжетыгар көрүөҕүҥ. Кыһыл Үрүйэҕэ Сардаҥа кулууп иһинэн Утум кыбытык тиги түмсүүтэ үлэлээбитэ балайда буолла. Сахабыт сиригэр Россияҕа уонна тас дойдуларга тиийэ быыстапкаларга ситиһиилээхтик кыттар түмсүү салайааччытынан олоххо көхтөөх көрүүлээх киһи Дария Константинова буолар. Мир женщин Севера женское объединение республика кэннигэр киирсибиппит. Уонна араас улуустар бааллар. Салайааччыбыт Анна Николаевна Зверева, Саха сирин норуодун художнига, член Союза журналистов России. 2016 сылтан мин туохха международный фестиваль «Душа России» сылдьан баран бу түмсүүм кыргыттара 2018 сыллаахха хаста буолан барбыппыт. Онно кыттаммыт проекттарга кыттыбыппыт. Иистэнньэҥнэр күө-дьаа кэпсэтэ-кэпсэтэ иискэ балатан үлэлэрин үгэнэ. Кинилэр бары нэһилиэктэрин туох баар олоҕор барытыгар кытталлар. Олоххо уһулуччу көхтөөх дьон. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан тиһигин быспакка көмө оҥороллор. Түмсүү саҕаланыаҕыттан ылата бииргэ сылдьабыт биһиги. Бастаан бу түмсүүбүт оттон этэргэ дылы ыһыах олоҥхо ыһыаҕыттан саҕаламмыта. Тоҕо диэтэххинэ манна кылынан уонна кыбытыгынан үчүгэй үлэлиибит. 2025 сыллаахха буоллаҕына түмсэммит субуоларга улахан таҥас тикпиппит. Онно бастаан хаҕалыырбыттара быдаарыйалын бастаан хаҕалыырбытыгар 10-15 ыстууканы тикпит түгэн биэрбиппит набору онно үс буоламмыт тикпиппит. Онтон кэнники элбээммит уже 11 набор диэн эппиттэрэ. Онтуктара буоллаҕына биир набор иһигэр уончалыы бакалава диэнигин диэн барыта киирэр этэ. Кыракый дэриэбинэ тарбахтарыгар талааннаах далбар хотуттара ити курдук дьиэлэриттэн-уоттарыттан быыс эрэ буллаллар, түмсэ түһэн иистэнэллэр. Саҥаны кэрэни айаллар, инники сыал-сорук туруорунан үлэлииллэр, айаллар-туталлар. Ол да курдук олоххо күүстээх тардыһыылаахтар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.